Bang Sita binti, Bang Salanang bin, anak Nubu bin, Niti bin Asad, itu dong bin kerang Sita binti. Ame gitu dong atu binte nak nubu te nak moin tenasa, gitu ngalim lengan dong nak moin lengan aku bunga. Dokan aku tuh parang sele galang tungan keralogi jauh tulin bin bitiling berara zanong bin daralin bin galang tungan dong bin senita nasuyuman Arab sitang tile nyandrat binte doki tungan bin berah daku binte. Dokan galang tungan dong sinata sinata kagana kil banai rai bin. Dulu nagam bahalu Ispawan guru bani mangkante untuk putri ada ada asidan yang dan asudan daku yang diterang dan asui dia ada kenal dengan lain dengan halang kita ngadong masih berbagai matang dari Aman bayal kaban sering uang dile mandanatan saja ada dalam dile citalan do aman nagu pamaren aman nagu pun merendea kan dengan bareng bentai gitu kenai kenai dong bang cintai ronong cempra bangsa telu nanggeling kena senang cintai dong sing atas sila dua kanggan gila dua dua dan renung pun cintai bang bangsa barang benci akan lagi lagi anak pun je abang salung dengan je anak raga dengan salle anu cinta dan dosa cinta, lalu pun cinta, jangan ada cinta. Berarti air yang aku berada dengan orang cinta, baru pengajang ada kalau mengajang ada kalau mengajang ada asu mengajang ada tidak itu dengan orang cinta lah. Dan bangsa selalu bilang dalam barang barang. Bagi itu bin dalam diam dalam ayu teh, dong jangan jangan, dong ada baik, dong ada kikla, dong susunan terbuka sekoja, jangan tak nyana le dong tutup gamle. Yesus yang Amin. Yang bindong gaman punya nabi bindong lengan bangsa royong tilai ani dong simpen aku goben do apa rukan lada kulen ani dong simpen sel royong yang ni kerasan gaman punya dong nunggu penibingan seni serendete dan belen apa korban susule nabi anak dan ji orban orulai kerasan belen tidak ada jiklan kam lebih Allah gitu kira kerasan alam butin-butin apa orban sering gaji orban sikoja gitu kadang kelingan dakulai amil ke somoste gitu kadang kelingan dakulai pod pod buti absen lai buti gaji orban aju ramun dakutu gaji orban jangan sial aku dangan ji dangan jiwan dakulai oh jadi mau orang urut kerja tatkul pun aja banda kasa ateng penderi tam tinjor don lejenan meri kudeman ratu berbut-but tapsa bor bapsa aja wangi jalan dan do aja tanukun alan but-but tiap tapsan lain alan tanukun ngatam pring bentet alan boga tapsan lain baru jangan lanjutin dati kerasa agar beban air teh ngabin dan jati-jati belan rik login terupunam pra Allah najadina irap sel begitu ngadong hasil kita susah le hati digerak bindo aya aiden aya man dakuat Allah ajura min nasai sedekro kitu nyuruh dete dong murid dan raten penerijan dewa pavitra atmare paripurna wonten people with the Holy Spirit Meri janggalan raten penerijan dewa kasangle kendan anak pai kambolan tuduh menjadi kenapa letam di seringal jalan kinong lebih doti telinga ani dong lagi kai aing laman ranji meri jangan raten penerijan deliji dirnang raten penerijan deliji do ani jadi aman remna lengaji batu ding dan laman raten beri deliji etreng yang yamle meri jangan raten beri deliji alla ngeting alum benda te kasangle au সংক্ষিপ্ত সময় রেমো ya ব্যাখ্যা করিবা পাইম চাই তাতে আউ প্লেম সেলে do abai ping sele royong tangte alla jena dile minum lengai dile ayam lengai angte Bible kino te যদি তাকে অর্জন করিতাও যে বাইবেল আমন কয় যে পবিত্র আত্মারে পূর্ণ এবা পাই আমকু আজ্ঞা দিয়ন্তি ডং লেগাতে বাইবেল দেন do dong lega Bible den etre beri jengala tati yang amlen beri Stephen do ani akuji turu merenji yang le beri jengala beri deliji do itu ada kan pating bener jen deliji karena kudu benatel dan Bible istring lan kinol lobe dina lingan lan kitai ani je tukru tunuban angati yagi kidang lan kinol lobe dina eni ko edi dol ko অতএব এ ভাই মানে যেউ মানু আমবে মানে এই কার্যরে নিযুক্ত করি পারু এই পরিযুক খ্যাতিপন এবং আত্মা ও জ্ঞানরে পরিপূর্ণ 7 জনଙ୍କୁ ଆପଣମାନଙ୍କ ମଧ୍ୟରେ ପ୍ରାଚୀ ସ୍ଥିର କରନ୍ତୁ। Kadang barang apsele aning nanti dileji ase dabi nayam lengan aning aple aing namun raga dalam lengan panuk di lengan paling lengan nadku aning adong abin ase dabi dati amle Bible dong len kana tiga do kusre dilen kitai do ani ji dileji ganalam lengan panuk di lengan buruk adeleng aman ranji rukmang dagi barang alum len jaman ranji dilen rebang tadi etren mari jangan yang amle alle mari jangan hati bener jone bisbasi sabore angan Yesus hitungan namang banjir rabi len girja tembe bindo itin lem lebi len mari jangan artinya nyampe mari jangan bakten len bener dalam jam. Asu ya emlingan kan binanji au yang nasi cintai yang yable murid yang ngelendak benerjan dalam ten gipori ay pavitra nare purno wi pariba au can we filled with the Holy Spirit yang gamle murid yang ngelendak benerjan dalam ten ak mengling natalina aleng girja banete soba balinte do bangsa barang luntai bindo boga kalen mari jangan mati benerjan ada binda binda itu nalum binda itu tempat aku janaban binda ngambil মন পরিবর্তন করিবা এবং বাপ্তিজিত হেবা দরকার। Finaling nando mari jangan mati benerjan ada binda lindan apir jine binda ti do dan binda etren mari jangan mati benerjan dalam tin gamle Bible kena tidak ulang gante. How can one man be filled with the Holy Spirit? One who then repent and take baptism. One baptism, he will be the filled with the Holy Spirit. Ani murid jangan baptis kita dati, benerjan dati. Aing amanra budin ti apir jitin, girjatin bina nakir jine, girjatin bindo atbuk dane, kun amanran murid jangan baptis benerjan dati. Kerati Bible dong nangam. Kenapa? Ale murid jangan baptis benerjan ada binda dan danggarau, danggedi dati, wadati, yang dati, ale ngeteng ada bina apir jilen, pintu leni pimbale, atbuk dane binda dan murid jangan batin benerjan dalam tuh anak pai kambolan bagu teneban bokuli migal tuh rasul aglam binasan burdi tanyang teh senayan nanap sele aus kaile baya baya laki nolte bar pita gametinji abjad jena ba do pintu binji atnama dan asa anyang binasan Yesus Kristus nanyam dengan ambil nilai mandan teruk dan ngamba ya tren marik jangran atniya nanyang teh etren mari jangan tangan nanti dinade bindete মন পরিবর্তন করিবা দরকার এবং বাপ্তিজিত হেবা আবশ্যক। Bindo namanya nirtai satsak anyum dage agidam naba nomor irnaile pura telabalante bindo boga nalan মন পরিবর্তন করি পেরি আসুଅଛୁ এবং বাপ্তিজিত হইଅଛୁ সেই পরি জীবন যাপন করুଅଛୁ তেবে পবিত্র আত্মা ko দ্বারা আনন্দ পূর্ণ হই পারিবা। Bindo boga alang nak jarjele bindan girja balimte boganda kote girja balimte jumbaranda kote girja balimte bindo Irpang sa junjung kenangan dakute girja balimte bindo manglinyan lenang akasati etre kurati mari jangan mati benerjan dalam ne bindo mari jangan mati mari ada benda do mono পরিবর্তন করি বাপ্তিজিত হই আমরা পবিত্র হেবা দরকার। ইতনাসন tinala Bible ko dong ada abjel jilin boten Paulo abjel jilin itu titip dan itu aning itu dale mari jangan mati berik dal dokun bakti itu ngateng menranjang saksi merdel do aning bakti ngateng renukun garutulan dal aning amang lupi yarna bir nagasal bindo tini Bible dong len gapte angan tangan dalam bo Kristu merenji date ani manam beri setang apa ibarat nasen tinyi mono nasen sikrung nasen dan nasen nasen tubuk date nai apjel jiti nai ataku lindung itu dalam tem yar kurtem betul Seorang lagi kudu yar kurtem agra kana uki dayar temi kan bakti beri jangan bakti beri dalam ne kenasa mono পরিবর্তন করি বাপ্তিজিত হই পবিত্র বাপর জীবন যাপন করিবা আবশ্যক। Tidak lagi lagi do aing naman raji itu talenji beri jangan nyang ngaji ya suyu menyang ngaji kenasa naman lagi lagi tidak jangan le beri jangan bakti beri tetapi abji timbe baktin do abdi tati baktin dengan ada deti oke cantang tibuk dali ngak ngati meri jangan nyambi bidukin le nitin ada bisrai aku manako কর্তব্য কোন জনে যে মন পরিবর্তন করি মন্দরিকু আসিଅছি এবং সে বাপ্তিস্ম নেই অছি আদেনা আন বাতি ত্রিমুবন দেলে কুন বাতি setang meri jangan nyangwai দেলে পুরাং নড়ুলে কান্তে বিন্দুকি বারালে নিতিনকু আমনকো কার্য কোন রইছি বাইবল দংলেন নামতনো আল্লাহ কি তুমনা বেনা আমদং বেন্ডতে দকি তুমনা বেনা মানি বেন্ডতে बनालन मानी बेन्डते एतरे मरी जंगड़न बाते बडल जंडलंग বিন্দুকে বেড় কেবল সে মন পরিবর্তন করিবি বাপ্তিজিত হেবি নাম লেখাইবি মন্দড়িরে জনে দুবিত abo nyendo dirna boy karena boy tubuk damar gam lagi mas setengah bidau tai kasri takule ruang nyirte kantin bindo Bible dong lan gam tidak kon করিবা দরকার মন পরিবর্তন করিবা বাপ্তিজিত হেবা এবং ঈশ্বরଙ୍କ বাক্য শুনিবা এবং পালন করিবা দ্বারা পবিত্র আত্মার আমি পরিপূর্ণ হেবা। বাইবল dong lan gam lan আগলাম বিনাসলে নাকিনল বাতি দাদিরল dong lan gamte। Arap kambolna galji teneban bakuri unji birna lengan do molloy teneban bakuri migal birna lengan da kedo tinagante aing namun ranji kitung nabi na ngamdang teji do mani teji pun tak tindam murik jangan tak tim bener jan beti ngamdani dolan gamlang te. Pitor kan benan opun tenakna kan benan andang len aku duk mantanji amang dengan marik jangan laksana itu. Dajiti manranji kitu nabi na ngamdang laji kalanda pitor angan ngamdang laji jal dikira manran jal nangkan mari janglan laksana itu. Karena te Bible dong len kali kan lan te pitor nyangan te যেতে জন পিতরঙ্গর শিক্ষা প্রচার শুনি অছন্তি সে সমস্ত উপরে পবিত্র আত্মারে পূর্ণ উইতিলে। Kun ayam dengan badul dan delici to muri jangan alap sone tengah tinggi karena sakit tungna buanta buanti jinam catang tebut dan ting lain tak dia jilan tekut le ada mengambil langit tu tepi doki tungna binang amdak terlibat tina muri jangan mangleng le daputi. Karena nabi kitu nabi nang amdang taipo ranu pun nabi nang amdang taipo ano sedan melani le daputi naipo dinagar atas nandol legodo aing naman raji amdang teji do manik ji kanaman ranjang naga muri jangan lapsona iten do amang dengan dakuneten gam le Bible dong lan gam te angan tangan tidang lade tidang lida tidang tai alang ajalina bin nang atam dangai benanya nak maniai wanga bin nak maniai yang nabi nak maniai yang gam le muri jangan batin sarpiun batin menongonya jangada sanap yun jangada ganala bana jangada yang kan gitu tileng ne bido mananin batinda muri jangada batin dong len bari dong itu terus hari nandaku প্রেরিত পুস্তক তার 5 32 পদ ଟିକେ ଅଧ୍ୟୟନ କରିବା। ସେଠାରେ ଲେଖାଯାଏ ଯେ ଯେଉଁମାନେ ଆଜ୍ଞା ପାଳନକାରୀ ମାନଙ୍କ ଉପରେ ପବିତ୍ର ଆତ୍ମା ଅବତୀର୍ଣ୍ଣ ହୋଇଥିଲେ ବା ପବିତ୍ର ଆତ୍ମାରେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଲେ ବୋଲି ଲେଖାଯାଇଅଛି। Barkan benda na pele ande nani nasa kindeku do kitungan abena naman ite naman raja dong aing amrit janggaran kitungan tiete anin jenengkan anok pengalap beda sa kindeku. Sentam kena telen sa kindeku tite ani dong do amang Kristu meranji do kena te susuna ranu pun aman ranji amang leng kena te apte leng aing naman ranji kitung nabi dan amdang laji mani laji abna yang mani laji kena aman ranji meri jangan ada te benar jendeliji etre nabi kitung na buanta buantinji lawan leng apte jilen tubut dalen kitung nabi amdang le penanyan mani le meri jangan ada te benar jende taipo. Ordelan setang tubut dati nai bina birna nandangai nyarang nandangai manani mangina sapo loka kanda kulit dan beri jangan benar jangan delang ini sarapiu nak nyangbi manonya nak nyangbi dorana perban jangan nyangbi karena senyata le anak lun rana perban benangsan sarapiun ajang ala nyangbi kerap sele alle ngak jeng ba hatu dan ba doki tu nabi nang amdang ba amani ba et nga jadi nalen beri jangan mati nyangbi mungkin le tin tak tin nyangbi Bible dong ngam telen apo sin dan kulit kitung namang ling agar pin gar biran batin aum dewi nate aum dewi batin agar tin batin nate mari jangan batin bener jan dalam tin Bible dong lan gante anak pai kambol ngap unji teneban bopuni gamut bin nanangan telengkino tai anin ji abo জাগালিঙ্গান কুলিন জি একু স্থানরে সমানে দিলে এবং সে মানে প্রার্থনা করুতিলে প্রার্থনা করিবা স্থানরে ভূমিকম্প সদৃশ হচ্ছে এবং সমস্তଙ୍କ উপরে পবিত্র অবতীর্ণ ହେଲେ ପବିତ୍ର ଆତ୍ମାରେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ହେଲେ ଏବଂ ସାହସର ସହିତ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ବାକ୍ୟ କହୁଥିଲେ। Rasan Nabi Terangdan Hitung Rabuan Tabuan Tinggi Boga Anglen Mari Jangdan Ayang Bendelenden Allen Abo Jile Gabir Timi Batin Aom Dituin Batin Mari Jangdan Batin Menari Jandelang Kena siyang gamle bodang bodang le bowa boyang yang gamle mari jang batin menari jandelang abir jilen batin do betam batin gitu nabi nang amdang tuin batin do gitu nabi nang aman tuin batin bar agar tuin batin. Oke lenga jadi na mari jangan yang di tengah nabi dete allen mari jangan batin haknya na nabi dete পবিত্র আত্মা দ্বারা চালিত হেবা দরকার আর পরিচালিত হেবা আবশ্যক আপনার নাম নবী নদী জ্ঞান বিন্দতি কেন বাইবল dong গামতে পবিত্র আত্মাଙ୍କ দ্বারা আমি আচরণ করিবা পূর্ণ যদি হই হছু আলে মরি জঙ্গল মকা বাতি বনর জঙ্গল লাই এদরে পুন বাতি দিনা দেবিన তিলন মরি জঙ্গল বাতি নাnya nabi dete edre ngeten idin dete alle kitu menaun nji gamle deni semenyang tebe ruang rapar janggal lan deni semenyang tebe angan telen bumi kembolan tamji tun pemigel bagu deku adi dolen gamte dopol kerapin dan bumi runu kuna punyang kuna jeno gamte boga ambin meri janggal bati ngarbang jingan adele ambe sakit kitu naon nji adele gamle deku do. Angan telu ke po kuning nabi nan oke jangan tira nu puna agan telu nabi nan lagi tebe tegam te do buden te marit dengan mak tingali ngap nyana tin anin do ongan apan salino girenji alam bozorai. Bindo ai dalam menra murid dengan mak tingkat nyane anak nyana ngade ani ngan do ongan apan salino girenji bozorai pun sengitin ani ngamang lingan adu puten ajeng kana amang adu puten aslat yu amang lingan adu puten amang onyen akib dengan kulati siti karena sen kidung labuang tabuan tinggi আমাদের পবিত্র আত্মারে চাড়িতে ହେବା ଦରକାର, ପବିତ୍ର ଆତ୍ମାରେ ଆମେ ଆଚରଣ କରିବା ଦରକାର। ତେବେ ଆମେ ମାନେ ଯେ ପବିତ୍ର ଆତ୍ମାରେ ପରିପୂର୍ଣ୍ଣ ଏ ଆମେ ନିଖ୍ୟାତ ହୋଇଥାଉ। Edran mari jangan mati banurjan ade tinamunra anglan mari yang amlan mari jangan mati mari jatuh aleng abjin batin tebuk dam batin kidung nabi dengan batin abnanya ramani tebuk batin baru kilan agal bin batin mari jangan mati jangan mati batin aleng mari jangan mati banurjan batin aleng mari jangan mati banurjan adelam tinan adangla adangli awa yang tu nama tu babda bojanji yang gamle mangling lan kunate taram taman gidik tandati jone পবিত্র আত্মারে পূর্ণ এবার সেই মনুষ্যর আও লক্ষণ কিপরি দেখা যায়। তিনানি নন্দ মরি জঙ্গল বাতেন বনুরিজন আদে তিনা মনরান harap madam কিপরি আমি চিনু যে কেনানি মরি জঙ্গল বাতেন বনুরিটকু কেনানি sakai birna boy birna mar sakai rojan lagi menden nak nena tina mandra kamal yang golem tebi tinde ani donon daku do angan telejan kinol lai anapai kambolan tuku tinu wali jagi birna lingan anti meri jangan mati beri ade ning aman ranji dingitin dakule dineng do ei porikono সুখ্যাতিপন আত্মা ও জ্ঞানরে পরিপূর্ণ ani jaman lenten bangsa penibian yang aing namara mari jangadan bate banarijan date aing atona mari jangadan bate banarijan date ani arep marang ku bangsa penimingan date ya kira birna salate do ani penimingdam date do apoi Timothy yagi terima kunci birna lengram tro se bangsa penimingdam date Roti neling lagi lai oke kan ya kira ling nabin nang sangle ang lagi tebe ani bangsa banukin bak nate ani banukin bak burik dakuti se নিজ জ্ঞান প্রভুଙ୍କ জ্ঞান পবিত্র আত্মাଙ୍କ জ্ঞানরে পরিপূর্ণ হই রহিব রাতি জ্ঞানরে পরিপূর্ণ ani adena ganala pulinga banu pilingan adena burik deti dokunati arap madan daku tina lingan ngol gitai angan telan baku juana bir rabot tina ba minggo bo bir nalingan daku aing naman.